Nyang keudua, meurendahkan diri ataupun tawadhu. Nyang sulet lé. Inoe jareueng that meurendahkan diri. Geutanyoe tapike meurendahkan diri hina bak mata gob, hina salah that. Di saat geutanyoe meurendahkan diri keu ureueng laén, taanggap droe teuh hina bak gob kon. Hina bak ureueng laén, bak Allah cukup mulia. Keupeue bak ureueng teuma? Mana boleh ngon ureueng nyoe? Nyang peureulèe ngon Allah. Rasulullah tawadhu. Manusia paling tawadhu di muka bumoe adalah Rasulullah di alam nyoe. Upat hai dia ya tu. Jadi geuyue bak tanyoe lagèe nyan cit. Merendahkan diri, ureueng carông peurendah droe ikeue ureueng bangai. Bila na ureueng além beungon geuthok-thok droe ikeue ureueng bangai, berarti ureueng além nyan sombong. Ureueng kaya meuceukat masalah harta dikeue ureueng gasien, ureueng kaya nyan sombong. Karena han geubri meuceukat harta dikeue ureueng gasien. Dak udah meuceukat tajok, nyang beujeuet nyang tajok meusinot tan. Geudeungoe ka jeuet, ka jeuet, anggok-anggok, sinot tan ka jeuet. Sigohlom peugah jok dilèe. Lom tet-tet bak geuduek nyan. Nyoe na raseuki bak Teungku. Nampak proyek raya, nyoe na raseuki bak Teungku, itai teungoh keudroe. Ya keuet prak ka jeuet. Geuceurita masalah proyek nyan, nyan di Teungku nyan ikot teuka sideungoe nyan, di ureueng gasien nyan. Beutôi, beutôi, beutôi. Wah, beutôi, itai teungoh kelompok nyan. Nyang meudeh geudeungoe kheun beutôi. Jijok keu kèe dum nam dum pèng. Ya, hana beukée lé meudeungoe dah bari. Geumeuhayal watèe jiwoe jih na hasil tu. Meunyoe hana, dosa ureueng kaya nyan. Karena ka meuceukat harta dikeue nyan, tanpa meusineuk geujok, dan huköm jih sendiri. Lagèe tom jeuet keu aneuk bak ureueng tan aneuk, han jeuet. Nah, cok lé teureukah geuh nyan baru taceurita lé geutanyoe. Peue gab that lagi. Hai gab that meudeh hana Teungku Jumat. Alah bacut. Nak itu cukôp lah bacut. Kan cukôp garang ureueng nyan. Kupi-kupi gab beungoh. Pun jép, pun jép lôn tanyong. Pun sapo dah tanyong. Pun tanyong mata kutang sapo na uga ke. Aku yem droe kaju ke. Nah, bang baru geuduek, baru duek, udah ka miliaran ka peugah udah. Mangat tho. Ibu tawadhu ya. Tawadhu kepada sesama lagèe nyan. Aneh tu kan. Agak peugah hana ya. Ya, tawadhu. Cukôp hayu, tawadhu hayu tadi. Pahala le tadi.